Kaminda ku señor Evelyn Wever-Croes a primintí e ambtenarnan nan 5% bèk. Duna nan e 5%, el a bisa ku ta den presupuesto i awe e ta kòrtando overtime di tur ambtenar, di polis, di duana, departamentonan esensial pa garantisá e kontinuidat i funshonamentu di ekonomia di e pais aki i ke ta bisa nan, Mi ta kòrta bosnan overtime awe pasobra ku bosonan mester paga, boso mes mester kontribuí pa e 5% ku bosnan a haña. Bo ta kere ku un señora, un hende grandi, ku ta kustumá di gaña hende hasta den porta di misa, bo ta kere ku e señora aki ta meresí di ta sintá den un posishon di minister presidente di un pais asina aki? Bo ta kere ku ta normal ku un señora, ni mucha di 2 aña, 3 aña ta gaña mesun ku e señora aki ta gaña? I nos ta aseptá ku e señora aki ta sintá na lugá di e tene un crèche un kaminda, e ta sintá den ofisina di gobernashon di e pais aki, gañando no solamente esunnan di mas débil òf humilde den e komunidat aki, e ta gaña parlamentarionan, e ta gaña ministernan di otro pais, ta gaña gobièrnu di Reino. E señora aki ta un grote bandido si bo mira su aktonan i bo mira loke e ta hasi. Mi ta pidi e pueblo pa keda vigilante. Pa e señora aki den dianan ku ta bin ki lo bini mas mentira. Mi a tende ku e señora aki ta bisa ku tin ta un kat in het nauw. E pushi den skina. Evelyn Wever-Croes ta e pushi den skina na e momento aki. Pasobra ku tur hende a kuminsá realisá kon e ta gaña nan. Tur hende a kuminsá realisá ku e señora aki kiko ke bisa bo, bo no por kere. I asta mi tin ku konfirmá na pueblo ku e mes a kuminsá ta realisá su mes ku loke e ta papia ta mentira. Si e mes ta bisa, ma mir'é den un reunion ku un staatssecretaris, sekretario di estado bisa bisa e señora, tende, abo papia ku prensa di Aruba, pasobra ami kiko mi bisa nan no ta kere. Pueblo, esei ta e e juiste konklusie. Loke e señora aki bisa, no ker'é si bo no ke sali engañá. Mi ta lag'é te akinan awe ku un di e pruebanan pa mustra kon el a gaña e werkstersnan, spera ku e werkstersnan su wowo a habri i mi ta spera ku e werkstersnan e siguiente bia pasobra lo bin bèk serka bosonan bia mas pa gaña boso, ku bosonan tur ta konsiente ku e solushon mi pais aki definitivamente no ta un minister presidente gañadó i un sèt di abusador den parlamento ku ta sostenele.